Modal verbs express necessity, possibility, ability, permission, request, capacity, suggestion, order, or obligation. In English, modal verbs are must, shall, will, should, would, can, could, may, and might. German modal verbs are dürfen, können, müssen, mögen, sollen, wollen. When a sentence has a modal verb, the modal verb occupies the second place in the sentence and pushes its dependent verb in infinitive form in the final position. Dürfen means to be allowed to. It is used in the sense of permission. For example, Sie dürfen kommen. You are allowed to come. Wir dürfen gehen. We are allowed to go. Sie dürfen morgen kommen. You may come tomorrow. Können. English verb can is the nearest translation of können. It shows the sense of ability and also used in the sense of permission. For example, wir können gehen. We can go. Sie können morgen kommen. You can come tomorrow. Müssen is used in the sense of obligation. English modal verb must is the nearest translation of müssen. For example, wir müssen gehen. We must go. Sie müssen morgen kommen. You have to come tomorrow, or you must come tomorrow. Mögen shows a desire. Like to is the nearest translation of mögen in English. Its past form, möchten, which means to would like to, has more usage than mögen. We will discuss the past form of modal verbs after learning the past tense in level R2. Some examples are: Wir mögen Schokolade. We like chocolate. Sie mögen die Kunst. You like the art. Sollen, English modal verb should, is the nearest translation of sollen. For example, wir sollen gehen. We should go. Sie sollen morgen kommen. You should come tomorrow. Wollen shows a strong desire. Want to is the nearest translation of verb wollen. Wir wollen gehen. We want to go. Sie wollen morgen kommen. They want to come tomorrow. Modal verbs are irregular verbs. That means modal verbs are irregular in the present tense singular but act like any other regular verb in the plural forms. Modal verbs mostly follow the conjugation pattern of verb wissen. We have already learned the conjugation of wissen in the previous lesson. So if you have memorized the conjugation of wissen, modal verb conjugation would be a lot easier to learn. Please note that Sie with the capital S is used in the second person polite form singular and plural pronouns, which is you in English, while Sie with the small s is used in third person singular feminine pronoun, which is she in English, and in third person plural pronoun, which is they in English. Conjugation of dürfen is Ich darf, wir dürfen. Du darfst, ihr dürft. Sie dürfen, sie dürfen. Es sie darf, sie dürfen. Conjugation of können is Ich kann, wir können. Du kannst, ihr könnt. Sie können. Es sie kann. Sie können. Müssen. Ich muss. Wir müssen. Du musst. Ihr müsst. Sie müssen. Sie müssen. Es sie muss. Sie müssen. Mögen. Conjugation of mögen is Ich mag. Wir mögen. Du magst. Ihr mögt. Sie mögen. Sie mögen. Es sie mag. Sie mögen. The conjugation of sollen is Ich soll. Wir sollen. Du sollst. Ihr sollt. Sie sollen. Es sie soll. Sie sollen. Wollen. Conjugation of wollen is
Ich will, wir wollen. Du willst, ihr wollt. Sie wollen, sie wollen. Er, es, sie will, sie wollen.